Buen día muchachos, buen día. ¿Cómo están, gente linda? Acá seguimos en viaje. Allá adelante va el amigo Oscar. Así que acá estamos. Oscar y para la Walter. Y Walter. Acá Walter. Nos queda el amigo Walter. Acá seguimos. Ahora paramos para comprar las carnadas. Y seguimos viaje. Así que bueno muchachos, vamos. Parece que se viene un día espectacular hoy. Mucho calorcito. A sacar los pescaditos, y a comer, ¿no? Nada se tira, a comer todo lo que se saca, Eres tú mi vida, sabes que te quiero. Entrégame tu amor. Sabes que te quiero. Gente linda, ya amaneció. Seguimos viaje todavía. Ya estamos cruzando el puente Zárate. Así que ahí está. Vamos a tener un día espectacular. El sol a todo trapo. Vamos Ricky, ¿qué tiene? ¿Frío Ricky? ¿Sí? Vamos, ¿dónde está esa juventud? Aparte de Pili, no paseo mate, no hacía ni paseo mate. Claro. No hay agua, Bueno, acá estamos ya cruzando el puente Zárate, unos pocos kilómetros más, estamos llegando. Así que bueno, los pescadores andan con todo el entusiasmo, la alegría y con toda la diversión. El único enojado es Jambul. Sí, el amigo Raúl Nieves así, pero bueno, ¿qué va a hacer? Pero está con todas las pilas, hoy está con todas las pilas. Me Así dice que bueno. perro sin cola, no sabe cuándo está triste y cuándo está alegre. Bueno, eso no lo sabía. ¿Qué pasó? Qué hermoso día, qué vea el sol como brilla allá. Sol terrible, nos van a comer los mosquitos. Bueno, gente linda, hemos llegado al camping acá en Ibicuy. Ya estamos ya pronto a embarcar para ir a la isla. Como es un fin de semana largo, mucha gente vino a la pesca. Eres tú el calor que le da vida, ritmo a mi corazón. Sabes que te amo y te deseo, amor. Te pido por favor no me abandones, no. Eres tú el calor que le da vida, ritmo a mi corazón. Sabes que te amo y te deseo, amor. Te pido por favor no me abandones, no. Bueno, gente, estamos esperando la lancha. Veo que el río está muy bajo. No hay como nada como Muy poca profundidad. Se ve que bajó mucho la marea. Así que bueno. Pero ya nos están avisando que viene la lancha a buscarnos. Pero se ve muy bajo el agua. Usted, Ricardo, que siempre anda a la pesca, ¿qué opina de cómo está? Está muy bajo. Está muy bajo, ¿no? Muy bajo. Pero vamos a sacar algo, Pero dice que está el pique, sí, hay un buen pique. Hablando con la gente acá. Alguna vieja vamos acá para que a Filo sí, le seguro gusta que la sí. vieja. Así que bueno. Acá los muchachos contentos por una nueva pesca. Así que bueno. Que le gusta la Arriba, sirenita, muchachos. No sé si van a sacar, pero bueno. Así bueno, es un día espectacular, Che, un día fabuloso. Bueno muchachos, ya estamos en la lancha. Mire que está acá, vamos a andar Ricky, Walter, Ricky Maravilla. junto a su colega
y fiel amigo, Que lo el parió, perro Bulldog, boludo. va digo Tili. Maestro, ¿cómo se encuentra para la pesca? Espectacular hoy, Bien. espectacular, mira el día. Bien, muy bien. Muy Sol bien. total. Sáquese el sombrero usted. Oscarcito, ¿cómo tocar? Espectacular. Bien, listo, preparado para la pesca, ¿no? Sí, un día hermoso. Espectacular. Bueno, lo estamos diciendo ya. No sé qué mierda Eh, tiene de espectacular, pues si recién llegamos, boludo. La isla del Caribe. La isla acá. Para toda la gente del sur y el norte, Comodoro. Morena, sé que te estoy haciendo. Hola, muchachos. ¿Qué pasó? ¿Le echaron de su casa? Ese video de la muda aparece acá. Eso no culpa para tu amigo Pil. Bueno, gente linda, ya armamos las cañas, ya tiramos las primeras cañas. Allá a lo lejos tenemos las demás cañas. Así que bueno, con todo el equipamiento. Está hermoso, es lo que es río. Está un poco baja la marea, pero está hermoso. Acá preparando ya la parrilla. Trajimos sartén, vamos a hacer una rica empanada. Después al rato vinieron yo les ponía de todo, ¿viste? Para tapar viento. Vinieron hicieron una... Acá está la muchacha armando empanada. Para la parrilla, justo. Prendieron carbón ahí abajo, lo prendió carbón. Pusieron No. la parrilla acá del suelo y eso hacía. Mira lo que es esto, las empanadas están armadas. Por Dios. Hacía la vuelta, pusieron ustedes. La puta que lo parió, che, y comieron antes que nosotros. Qué linda empanada, qué lindas empanadas. Sí, pero viste, vamos, yo ni en pedo se me hubiera ocurrido algo así. No, tengo que hacer un rollito. Acá tenemos armadas las carpas, todo el equipamiento, todas las carpas armadas, ya listo. Un día espectacular. El generador, todavía tenemos el generador, que tenemos luz eléctrica a la noche. Ya está todo armado, ya chequeado, ya fue probado, así que a la noche tenemos luz. Bueno, con todas las cosas que tenemos acá, todavía nos acomodamos, tenemos un desorden, pero bueno, ahí están las cañas tiradas ya. Así que ahora vamos a comer unas ricas empanadas, Ese recuerdo que no deja en paz mi corazón. No, no, por más que busco solución. No, no, ay. Es que no puedo olvidarla, no quiero olvidarla, no voy a olvidarla, no pienso olvidarla, no, no, no. Morena, ¿y para qué te lastimo? No tiene sentido, busco otro cariño, pues solo te rompo el corazón. Morena, es que no puedo olvidarla, no quiero olvidarla, no voy a olvidarla. Y acá están los pescadores, mira. Acá están los grandes pescadores, son los que se encargan de agarrar la unca. Así que muy bien, muy bien. Tenemos leña, tenemos la bolsa de carbón y más tarde viene un cordero a la estaca, ¿no, maestro? Costillar, tenemos un costillar también, ¿eh? Ah, un costillar también. Medio corderito a la estaca, Wow. a la parrilla y el costillar a la estaca, ¿eh? Mira lo que es el día, mira lo que es este espectacular día hermoso. Sí, señor. Por Dios, por Dios. No se puede pedir pero, más, estas empanadas, no, esta es empanada, es algo único este. Así que bueno, muchachos, gente linda, acá estamos en el río de Iguazú, una buena pesca. Ay, mira esa yajuita, la empanada jujeña con yajuita. Hecha por el amigo Pili. Un aplauso para Pili, te pasaste Pili, muy bien muy bien. Acá el maestro que lo hace las empanadas. Espectáculo. Y allá está, allá se está fritando la empanadita. ¿Ya?
Los reyes de la música. ¿Cómo yo voy? Ese mi chango que lo parió, Muy bien. No pienso olvidarla, no, no, no. Morena. ¿Y para qué te lastimo? No tiene sentido. Busco otro cariño, pues solo te rompo el corazón. Morena. Morena. ¿Qué onda, Espectacular. Francesco? ¿Qué onda la empanada? ¿Y cómo está eso? Espectacular. Sí, ¿no? Sí, olvidá. Se viene el cordero, ¿no? Tenemos medio cordero y un costillar que ahora cuando sacamos esto, prendemos el carbón, ponemos un poco de leña, clavamos la estaca. ¿A la estaca? mandamos a costillar No, ahí. lo quiero ver eso, lo quiero señor, ver, lo sí, quiero señor. ver. Qué lindo, mira lo que es esto. Mira cómo está la empanada. Qué hermoso, qué hermoso. Muy buenas tardes. Bueno, acá estamos. Hace rato está la empanada. Miren lo que está ahora acá en la parrilla. Un corderito. Y acá un costillar. Hacemos ya, ¿no? Qué bien. Después de la empanada, un corderito y costillar. ¿Qué tal? Benito, ¿qué dice usted? ¿Qué come el pingo? Ah. Qué lindo que está eso, ¿no? Pochito, ¿cómo está eso? Espectacular, hermano. ¿Bien? Qué lindo que está eso, por favor, vea lo que es eso. Después de la empanada, ¿no? Pochito, qué gran. Mira, ahí están las cañas de pescar, vamos a pescar. Los muchachos están allá. Ahí están los muchachos, a ver, vamos a enfocar a los muchachos un poquito. Girón, está Walter, Nazario, Ahí está, están los muchachos ahí, la banda, toda la banda, Oscar. toda la banda de los pescadores. Oscarcito, Ahí está mi primo Ricardo. ahí está Nazario, Oscarcito, Primo Yomota allá, mirá. ahí está. Pescando, mirá. Ahí está John Boy, sí, ya podemos, si lo podemos alcanzar, a ver. Ahí está pescando, sí. Bueno, mientras tanto acá bien, cómo sale el asadito. Esto un ratito ya está, ¿no, Pochito? Espectacular, espectacular. Vamos Qué para grande, organizarlo. una tarde maravilloso, 37 grados de temperatura está haciendo de calor, 37 grados es una locura, no se puede más. Nazario, ¿cómo va la pesca? ¿Bien? Bueno. Bueno muchachos, Yo pues eso amigos, señores, Raúl Nieves, ¿Qué? saludos para los amigos de la pesca. Bien ahí, estamos espectacular. Un día ¿Sacó hermoso. algo o no? ¿Sacó algo o no? No sacamos ni la lombriz sacamos. Pero vamos ahí, si pescamos ya. No, pero ahora... Después de las 7 pescamos todo. Después sacamos después de las 9 de la noche sacamos la sirena. Fleco, sacaste Después de las 7 tiramos cada uno una caña y sacamos, hacemos la. Después cada uno tiramos una caña y hacemos la competencia. Estamos boludo. pescando con Cada uno devolución. tira la caña, ¿o no? Estamos pescando con devolución. No, Lo si no, único no que vamos a logré nada. sacar es esto. Muy bien, los muchachos están motivadísimos. Pescó flor de pedo, Pochito. Blanquito. Pochito. Ocho, Blanquito. Hola ahí. Ey, yo quiero decir algo, Blanquito. Espectacular. Yo quiero decir algo. De ensalada para comer. No hacía falta venir a 140 kilómetros para hacer un asado de mierda, boludo. Si podemos ir a 10 kilómetros a la casa de Filo, boludo. Eso no lo pongas, No, olvídate. Mira, Esto sabe bien. Acá está el... Bueno muchachos, acá salió el asado. Vamos a dar la bendición a Dios, gracias a Dios. Tenemos esta bebida y comida acá. Provecho para todos. Y bueno, salió este rico asado acá. Cuentos a los amigos. Oscarcito, una palabrita. Esto no tiene precio. Señores, disfruten. Ídolo. Estamos acá con mi amigo Palqueño. Ahora enseguida hacemos una videollamada con Angie que te debo un beso. Ah, bueno. Bueno, Ricky, una palabrita. Acá estamos con todos los Gordo. muchachos pescadores. Pomedo, Raúl. Che, boludo, vení, come, dice que Pocho ahora cuando va te
te consigues. Acá tiene acá están todas las carpas. Huguito, usted que es una persona seria, unas palabritas. La verdad, muy lindo, muy lindo. Llegaste tarde, tío. Llegaste tarde, acá La te pesca, la mañana. la pesca acá con los muchachos, fundamental, ¿no es cierto? A pasarla bien, Sin palabras. sin palabras. La pesca va a ser a la noche. Exacto. Después de las 7 de la tarde hasta las 6, 7 de la mañana el otro día, ahí comienza la pesca. Exactamente. Señor Walter Toconaz, Sí, querido. una palabrita. La fiesta grande con amigos. Ya creo que despide el año. Así que bueno, no sé si vamos a sacar un dorado, pero por lo menos unos bailecitos vamos a sacar. Bien, Un muy bien. asado lo comemos. Muy bien, muy bien. Señor Ron Nieves. Bueno, ¿qué puedo decirlo? Realmente como esto no hay otro más, ¿eh? Realmente es una maravilla estar acá, ¿eh? Es una maravilla. Disfrutar de familiares, en amigos y todo. Bastante pollo duro que son algunos, ¿viste? ¿Por qué vamos a hacer? Llegan bien. tarde porque la señora Bueno. les contaba salimos. Al margen de eso, al margen de eso. A algunos que les gusta agarrar el chorizo. Pochito, Pocho, usted es una persona seria. Pochito, unas palabras acá con los muchachos. Pochito, te paran sus palabras. Muy lindo, estamos compartiendo con todos los muchachos, el grupo, pescadores. Decirle, Pocho, que ahora cuando volvés a encontrar los antiguos de Huguito, decirle. Walter, Palquita, Tirón, Primo, Oscarcito. Hugo, decir que ahora encontrar los antiguos, decirle que encontrar los antiguos cuando vuelvo. No, eso ni con... Ahora volvemos, encontramos el antiojo. Ahora volvemos. Mirá que se pudre todo el que me dijo, el gordo ese dónde está. Dale para adelante. ¿Qué? ¿Un tenedor o una cuchara? ¿Dónde hay? Bien, bien. No, te trajimos todo. Compa, Bueno, muchachos, a disfrutar este riquísimo asado. Sí, ahí está. ¿eh? Che, ve esa música, No sé, Así bueno, con la bendición de todos, provecho para todos. A disfrutarlo. Buenas noches, muchachos, buenas noches. Acá estamos en la camper. Estamos en la camper acá, con toda la muchachada, la pesca. Mirá, Balca, mirá, ahí, ¿A dónde? el barco, mirá. Acá viene el Titanic. Maestro, ¿cómo anda? Bien. Sería acá con el pichicho. Bien. Mirá los que vienen ahí, mirá. Mirá ese barco que viene ahí. Imponente. ¿Qué lo tiró? Qué barcazo que viene ahí. Mirá lo que es eso. Qué barco. Terrible barco. Muchachos, ¿alguna vez vieron un barco así ustedes? Acá la pesca. El barcazo que viene acá, que va. Terrible barco. Buen día. ¿Cómo está, gente linda? Acá regresando de la pesca, a casita. Sí, espectacular, sí, hermoso. Acá con la muchachada, como siempre. Digo, Ricky. Acá vamos ya de vuelta. Estamos llegando, ¿no? Está limpio acá, estaba ¿Cómo la pasó? ¿Cómo la pasó? ¿Bien? Sí, ¿Cómo pica? No sé.